Emborogo orphanage nenka y'abana bari batakwati abayibori abwa seri tukuria igoro chikwaya aonchanya ritakwati chigwikerana ase omuyega uyu orego korekana ase enga eyo ekwaya yo mubiri church choir nabo yarenge yanya ritakwakwikerana ase omuyega uyu nabo gecheika ekwaya igoro kubona Hebrew family choir chikwaya chibirentana rikatekwa chikorwa obokonyi ao banya ritakwaba bakurwa chibando bakarwa chingende chianka amatoke nabo igo ebintu biri bakoruka buna ebisugud gati ebintu binde ebinke tigande nyare ko bakingu koira straight mbakase Emborogo orphanage tonyare koranga naki amangana arenkaro inja Samarieta Savera mugute cyari sikuru mubiri SDA Church egotoka Nyamasibi district South Kenya Conference atwachire ase Emborogo orphanage iga twaretire ebintu bine kwaya kurwo mubiri twaretire ebintu chibande gunia ya metodoro 41 chingende metodoro 22 amatoka abere chisabuni chibox ibere twitsinjiro ororo ne chianganjiro ne bikoro tombiroro ono gotware gosaba gwero wishasi bande bararara mabere bunaiga banyare ko babako bakonya egere banyare gokina buya inja Samarieta nzipora Nyamoita Okondo kurwe kanisa y'omubiri under Nyamasibi district. Our pastor is Pastor Charles Magatu, South Kenya Conference. Igotora ase Emborogo orphanage Ramasha location. Twaikirororo ne byagune kanisa twarorira abana mbuya balendire kolende okuganikororo nokonene ase omoyo bwanja Nyasaye akonye abakune endoto sira abana baiga ekero tuganyerete Yesu airanye oburuti bwaye mbuya muna ase ng'encho gototegerera nambuya muna ase ng'encho omoteneneri bwe orphanage ye Nyasaye ase ni family yaye ase ni nabali bakobwaterana ase studio yaito ya Voice of Victory Nyasaye ito tata bubuya anyare kubasesenia mbuya mono sana no muri Robert Nyamweya kurwe kanisa y'omubiri etwakirege iga ase Emborogo orphanage wono twakire korora abana aba bari kintakana nabo twikirega iga ekene twanyorire bari no kugania abana bande barabake muno igomba tekeire banyoro gokonywa erinde bakine buya nabagendrete ko koreruga iga igo gongo basaba bonse bari motoroche nani mototegerete Nyasaye abakune erinde bobe no moyo bogo sukirwa na gokonya abana aba nani make sarani tunarudishana asante kwa nimekuja kutoana usiache kukuja nikuje kutoana ndio nafanya kwa majina ni Douglas Ubaya wa kwanza na washukuru kama yenye mmetufanyia Voice of Victory na wenye wanasikiza radio mnaweza tusaidia mahali mnaweza hata kalamu hata vitabu. Pastor John Rangondi Saboke kumorandia bwe district ya Matibo egotoka Masimba Station South Kenya Conference igani gotole ase Emborogo orphanage home asa abana bali batabwati abayiboli pi bamenyete naende ni gotwakira ase ng'enjo ye kanisa y'omubiri ekwaya yakire korora abana aba naende yabareteire ebimwarorire baretire ase ng'enjo okubasira nigo twatenenira ase ng'encho gotebie kanisa y'omubiri ng'a omonene abasesenie ase ng'encho mwakorera amang'ana amaya mwachire korora chintakana echitabwati baiboli bande mwancho murigereria osoyo otegerete ase radio yaito ya Amazing Voice of Victory kia abana abona babwato okugania okonene kera atoke Nyasaye ogosesenirie nechianga Nyasaye ogosesenirie nendagera Nyasaye ogosesenirie nebikoroto Nyasaye ogosesenirie nesabuni ekene mbaganeti okugania okonene ogosira abana aba wetera ase Bible 96 71 08 koirorande Bible 96 71 08 account Emborogo igonga oyo minto koranje gosira abana aba naende buno kubasira nabo tokogwakera ngambu ya mono egekogera bunegocha nabo tokubeka ase TV yaito na ase radio yaito ase ng'encho yoko goshukuru ase ng'encho yogosira abana aba bale ase Emborogo.